Croeso i Goleg Sir Gar a Choleg Ceredigion. Ni yw'r tîm dwyieithrwydd. Helen Griffith ydw i, cyfarwyddwr dwyieithrwydd. Menna Jones ydw i, swyddog iaith Gymraeg. Lowri Evans ydw i, hefyd yn swyddog iaith Gymraeg. Helo, Bethan Williams ydw i, mentor cyflwyno'r Gymraeg. Helo, Mia Griffith ydw i, tiwtor y Gymraeg. Ein nod ni yw eich paratoi chi i fyw ac i weithio fel aelodau o'ch cymunedau dwyieithog. Dymunwn bod holl myfyrwyr y coleg yn cael y cyfle i gyflawni ei amser yn ein coleg drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae gennych chi cymaint i elwa pe bai chi'n agor y drysau i ddwyieithrwydd. Mae'n amanteision i'ch gyrfa, i'ch iechyd ac i'ch bywyd dyddiol. Gallwch ennill fwy o arian os yr ydych yn deall a chyfarthrebu yn y Gymraeg. Hyd at 11% mwy o dal yr awr os y gallwch siarad, deall ac ysgrifennu ychydig o'r Gymraeg. Mae yna pwyslais ar ddwyieithrwydd yn myd gwaith yng Nghymru erbyn hyn. Mae 40% o ddisgrifiadau swyddi yn gofyn am y gallu i siarad Cymraeg yn ogystal â Saesneg. Hefyd mae dwyieithrwydd yn cynnig buddion i'ch iechyd. Gall gwella'ch cof, gwella'ch sgiliau gwebyddol, ac achosi chi ganolbwyntio'n well ar dasgau. Mae Cymraeg yn myd gwaith yn rhywbeth sy'n rhaid ystyried nawr. Mae gan cwmnïau dyletswydd i gynllunio, datblygu, gweithredu a buddsoddi mewn gweithle dwyieithog. Bydd nifer ohonoch yn astudio cyrsiau sy'n ymwneud â chwsmeriaid, ateb y ffôn, gwneud y pwyntiadau, cymryd archebion, gofalu, hyfforddi neu gwasanaethu. Sut gallwn ni eich helpu chi? Gallwn sicrhau bod ein holl myfyrwyr yn cael y siawns i ddefnyddio iaith. Mae yna ddisgwyliad i chi gyflwyno peth o'ch gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg ac i barhau i wella eich sgiliau iaith Cymraeg. Rydym ni yma eich annog, eich herio, eich ysbrydoli a'ch cefnogi. Byddwn yn gweithio'n agos gyda chi a'ch tiwtoriaid i sicrhau eich bod yn llwyddo. Rydym yn darparu cymorth helaeth. Sesiynau iaith byrion sy'n ennyn diddordeb ac yn eich helpu i ennill sgiliau gwerthfawr ar gyfer y gweithle. Teithiau ac ymweliadau ble gallwch defnyddio eich iaith neu dysgu mwy am hanes Cymru a'n diwylliant. Cystadlaethau megis yr Eisteddfodau Genedlaethol, ymaelodaeth i'r Coleg Cymraeg sydd yn darparu llu o adnoddau defnyddiol a'r cyfle i fod yn llysgennad. Gweithdai a chynadleddau ble gall siaradwyr gwadd eich ysbrydoli. Hyrwyddo a dathlu digwyddiadau diwylliannol bwysig a digwyddiadau chwaraeon trwy gydol y flwyddyn. Hoffwn ni eich atgoffa bod gennych chi hawliau pan mae'n dod i'r iaith Gymraeg. Mae gennych chi hawl i llythyron yn y Gymraeg, cawnsela yn y Gymraeg, llyfryn croeso yn y Gymraeg, cais am gymorth ariannol yn y Gymraeg, prosbectws yn y Gymraeg, tiwtor personol sy'n siarad Cymraeg, cyfarfodydd yn y Gymraeg, test ysgrifau yn y Gymraeg, cyflwyno gwaith ysgrifenedig yn Gymraeg, a ffurflenni yn y Gymraeg. Ac wrth gwrs, mae gennych hawl i ddefnyddio'r Gymraeg ar hyd ac ar led y coleg, gyda'ch gyfeillion, ar hyd y coridorau, yn y ffreitur, gyda staff y dderbynfa, ac ym mhob man cymdeithasol arall, yn ogystal ag yn yr ystafell ddosbarth. Rydym yn annog pawb i ddefnyddio cymaint o'i Cymraeg a phosibl ym mhob agwedd o fywyd y coleg. Cysylltwch â ni unrhyw bryd. Y cyfan a ofynon i chi yw rhoi cynnig arni. Manteisiwch ar y cyfle ac mae holl staff y coleg yma i'ch helpu bob cam o'r ffordd.